Prezidente Repúblika José Ramos Horta hatete sé de'it mak kandidata an no sai prezidente ba períodu tuirmai, tenke hatudu lealdade 100% ba Xanana Gusmão. Xefe Estadu hato'o kestaun ne'e tanba eleisaun prezidensiál ne'ebé sei akontese iha tinan oin mai 2027, tanba tuir Horta konflitu entre prezidente ho governu bele hamosu krize polítika boot, hanesan akontese ona iha períodu 2012 to'o 2022. Tanba ne'e sé mak kandidata an ba prezidénsia Repúblika iha 2027 mai, tenke leál 100% ba líder karizmátiku Xanana Gusmão. Labele buka hamonu governu, nia parte mós prontu apoia kandidata ne'ebé iha kapasidade atu asegura relasaun di'ak ho Primeiru-Ministru no promove estabilidade polítika. Maske nune'e, nia dehan seidauk halo desizaun polítika ruma liga ho eleisaun prezidensiál 2027, tanba prioridade liu mak oinsá mak konsulta no rona lideransa nasionál, atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Lae, ne'e desizaun seidauk halo, tanba primeiru halo buat ruma, buka rai ida-ne'e, konsulta rona maun boot Xanana. La signifika ke buat ne'ebé nia hatete ha'u apoia de'it, mas ha'u konfiansa liu ba nia, saida maka nia hakarak, ha'u-nia kontribuisaun, ha'u apoia. Se maun boot hakarak hili kandidatu ruma ne'e, foun ruma ne'e, ne'e di'ak. Ha'u-nia pozisaun úniku mak ida-ne'e. Sé mak ba prezidente, tenke hatudu lealdade 100% ba maun Xanana. Labele kandidatu an ba prezidente, ho maun Xanana nia apoiu, depois buka fali hamonu governu maun Xanana nian, hanesan dala rua akontese iha Portugal. 2012 ba 2017, 2017 ba 2022. Problema boot. Ne'e ida. Segundu, ita iha ASEAN laran ona. Liuliu agora atu kaer ASEAN. Labele derrepente krize boot iha laran tanba prezidente foun ne'e la kolabora ho governu, la fó pose ba membrus governu. Ne'e úniku preokupasaun. Se kandidatu ruma ne'ebé di'ak tebes, i ke apoia, garante ke sei servisu di'ak ho Primeiru-Ministru, ho maun boot Xanana ne'e, ha'u konkorda, ha'u prontu seta an kedas. Úniku preokupasaun mak ida-ne'e. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.